Pakhat pakhat thleng ding kha um lai lo. Le pakhat te van chim duhmi cu tuchun hi nu le ni a si bantuk in hin vawlei cungah hin nu le tluk in hin fale caah sunglawimi hin an um lo. I cucu kan Bawipa Jesuh hrimhrim zong kha hi vawlei ah a rak tlongleng i vailam i thihnak a phanh lai ah khan a nu kha siaherhnak taktak he khan vailam cung in khan a nu hrangah khan a nu khan zohtu ding kha Johan sinah khan a cah tami kha kan hmuh. Cute zong cu tuzing ah Bible kan hmuh hruaitu dingah kan i thim ning rel ding sila le cucu zei ruang dah van chim ka duh tiah cun kan Bawipa Jesuh hrimhrim hi taksa in a rak hringtu kha nu le nan si tikah khan mah nu le a van zohkhenhtu hna ding kha hi vawlei a um ding a taksa in um ding a si ti lo tikah khan a sia nan herh tuk ve timi kha nu le kha thin a thinlung ah nu le vialte hnak ka ran tonmi hna nan si ko timi kha van chim ka duh. Le ka hin Bible ca ka van rel lai le hramthok thlacam kha a van i rel rem khawh lo ca khan keimah nih ka van cam chih te lai. Tuni Bible ca ka thimmi Johan Johan Thawngṭha dal 19 26 26 le 27 kha si lai. Cuka i a nu le a dawtmi a zultu an dir ko kha a van hmuh hna i a nu cu, "Ka nu, khakha khaka ah khan na fa a um khah," tiah a von ti. A dawtmi a zultu zong cu, "Khaka ah khan na nu a um kha," tiah a van ti, a van ti ve. Cu caan thawk cun cu zultu nih cun Jesuh cu a inn ah a umter. Zei ruangah dah mah Baibal he kaa thim tiah cun tunai ka van chimmi kha van chim ka duh ca khan kaa thimmi si le kan nu le vialte Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Le tuchun kha keimah kha ka van dir lengmang ti lai lo le nanmah le nan caan tu ah khan a dongh tiang te kha pakhat khat aa relremmi dah um lo ti lo khan cun ka van dir ti lai lo laka hin thawngṭha chim in donghnak le hruai tiang zong kha nanmah le caan cio te van kai ding kha ka van in sawm hna. Siah cun kan hramthawknak ah thla ka van cam lai. Dawtnak in a khatmi Pathian Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Tuzan tuchun caan hna Bawipa hika hin kan Khrihfabu Bawipa nangmah nih damnak na kan pek i nu le vialte upatnak caan ṭha na kan pek ṭhan ca zongah kan lung aa lawm. Tuchun caan ah hika hmun ah a rami Bawipa nu le vialte hi nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hna ko tiah an ca hrangah thla ka cam. Tuchun caan ah hika hmun ah kan tuah lai dingmi vialte, caan kan hmang dingmi vialte hi Bawipa na sunparnak a langhtertu a si i Bawipa nangmah nih na kan dawtnak Bawipa a thar in kan theih khawh ṭhannak ah a cangnak lai. Nangmah nih tuchun caan ah Bawipa caan kan hmangmi vialte hi Bawipa nangmah nih rak kan telpi ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Kan nunnak kan caan na kut thiang ah kan chanh. Na dawtnak cungah ka lawm. Na sunlawmhnak biachim buin Pa Jesuh min pakhat lawng bochan na sin thla kan cam Pa Pathian nung. Amen. Tu cu thawngthanhnak caan sai le a changchang tein nan van kai cio ding khan ka van in sawm hna. Kan Bawipa Jesuh sin rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak le thluachuahnak cu atu chun a rami nan zapi sinah Bawi Khrih min in tlung ko seh. A hleice in kan chairperson i chim cang bantukin atu chun cu Nu le ni ti si, Mother's Day si kan Khrihfabu zongah tuchun mah program te cu kan ngei. Atu chun ah atu zingka ah CBCGR chungah ummi nu le vialte, hringtu nu le vialte, nu dirhmun ah dirmi vialte Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Mother's Day kan nu le cungah kan i lawm. Kan nu le Bawipa nih thluachuah pe hna seh tinak ah lunglawmnak le thluachuah halpiaknak kan zapi te kan kun kan vun beng ta lai. Siseh, lawmh um tuk hringhran. Atu chun hi ni sunglawi tukmi Mother's Day Pathian i dam tein a kan phanter i kan Khrihfabu chungah thi lonak le zawtfah tlangrai chia hru kan thei lo. Bawipa nih kan zangfah. Cu lawng cu si loin a hleice in khual lei in Indiana lei in a kan tlongmi hawi leng zong kan ngei i atu chun kan sin an rak kan pumpi le an cungah lawmnak tampi kan ngei. Theihternak ka vun ti lai maw? Tlawmpal te ka vun tuah ta lai i zangfah tein nan pathum khan voi khat kan dir piak ko u law bia ka chim dih tikah nan ṭhu te lai mu. Siseh, kutbeng vun vun welcome ta hna usih. Chikkhat te vun dir ta rih ko u law hika i ka lei hriang ka ti ko lai cu hika lei a hriang i a dirmi khi tlangval Ral Lian si. A min ka vun philh deng i tlangval Ral Lian a si. Ani khi medical lei research tuahnak ah khin PhD kaimi si, a kaimi si. Scientist a si mu. Medical le research le scientist a si. Laimi nih khi bantuk position le khi bantuk cawnnak zong khi kan ngei khawh, a ngei khomi kan um rih lo ti tluk si. Pathian nih thlua kan chuah piakmi kan fapa, kan hawikom, kan ṭa, kan u, kan nau a si. Le tuchun zong kan sin kan pumpi kan lawm tuk hringhran. Bawipa nih rianṭuannak le a cawnnak thluachuah pe ko seh. Cun a lai dirmi khi Bawi Ring a si i a kam i dirmi khi Aa Hnem si, anmah tu khi nuva an si. Bawi Ring khi atu khi atu lio ah police officer a ṭuan liomi si. Kawlram ah siseh kan ṭih ngai ding khi si, a kan tlaih sual lai te khin. America tu cu America palik cu a kan tlaitu si lo khan ral a kan venpiaktu an si. Ni chiar zan chiar nunnak thap in mipi ca rian ṭuan zungzalmi a pumpemi an si. Bawipa nih rianṭuannak umpi ko seh tiah CBC chiar nih thla kan campiak. An nu khi aa hnem si, susi tua pa cun sammeh thiammi si, sammeh thiam ngai, nu zong pa zong sammeh thiam i nizan ka hin building tlang rian kan ṭuan lio ah khan cabuai le cerep kan lak piak le kan sam kan met salo pakhat fang hra kan pek lai ti khan propose ka rak tuah na te khan amah nih vacation ka kal lio si ca si thiam rih lo, voi dang ka rat ṭhan ti kan met ten ha lai ti. Cu zong cu thil ṭha ngai ngai si. Atu chun kan pumpi sia sang a hoi le an si. Sia sang kha an rak tlawng i inn inspection an rak tuah piak mi si. Zikhet te ṭa zeihmanh an hmu lo, vei an hmu lo tu kha sa a sang kha inspection a sung a sung le tu hi hi rawl ṭam nawn in vun chian ha ruak ti le tu zan lei hi pum di in Indiana an kir te lai. Kan lawm tuk hringhran, nan thu ko cang. Si nan kir lei zong a Bawipa nih in hruai hna selaw, Indianapolis dam te nan phan khawh nakhnga thla kan in campiak hna. Voi dang zong chan an ngei zat kan tlawng u. Poi her sa so um tik zong ah khan zarte zarpi kha vun vei law CBCCR kan pumpi lengmang timi zong kha sawm kan duh hna. Nihin hi Mother's Day si ca khan kan fale kan nau le mino nih chan an hmang i nu le Pathian thangṭhat buin nu le zong sunlawih an nak caan an duh ca khan anmah nih request an rak kan tuahmi si. Khrihfa upa le worship committee nih khan anmah kun ah caan kan pek hna. Mino vialte CM lei zong nan cungah lawmnak tampi kan ngei. Can tampi pek in nan i timtuah caah kan i lawm. Nihin nan i timtuahnak zong hi Bawipa nih thlua chuah lai ti kan zumh caah Bawipa cung zongah kan i lawm. Cun pum di khan A le changreu Mother's Day lawmnak ca ei ṭinak ka lobby te an kan ngei te lai i ka ho hmanh ṭin loin kan fale zong nu le pa le zong hmunkhat te ah tukmutak kan ei ṭi hna lai. Mah dih khan kan nu le vialte kha inn ṭin loin ka in hla practice ding nan ngei i thlacawn ding suimilam cheu hrawng nan nan upa nih hla kan cong ta lai nin ti hna. Cun Khrihfa upa zong kha mah kan ei dih khan chikkhat te minute 20 hrawng te khi ton herhmi te um i ka meeting room ah khin, meeting room ti tikah ka kitchen room ah khin chikkhat te kan i tong ta lai timi zong kha a vun in theiter hna ka duh. Nizan building le property committee hruainak in tlangrian kan ṭuan i zinglei nazi 10 in 3 tiang bak minung 30 leng kan rian kan ṭuan, tampi kan i lim. Innchung le hin leng le hi tam taktak kan tuah. Kan nu le zong pali panga vun kan telpi tumhui he kan i lawm tuk hringhran. Kan tha di taktak. Cheukhat cu zanlei nazi 5 tiang a ṭuanmi zong kan um i cheukhat tu cu pahnih pathum tiang kan ṭuan. Kan thabat ning hi khuaruahhar si. Nizan cu Joshua van kan thaba deuh, kan re thei taktak. Zan ah mitku voi lo si hoi, tu zing cu min hmai cim setsai lo nan ran. Sinatein Mother's Day si ca khan rak ni peng ko law, rak smile ko law, rak rak nuam ri ko u le tlamtling ten kan tuah kho. Room pawl kha timbaw si tampi kan thu ṭhan dih hna. Inntang Sunday school room zong kan thu ṭhan, hika lobby zong kan thu ṭhan, kitchen zong kan thu, cun hallway tete zong timbaw si tampi kan thu ṭhan i cucaah security kan si zongah, cun nu le pa kan si zongah khan kan fale aa chok vakmi tete kha, cun Sunday school le sia siama te zong ballpen le catlap ti bantukin an rin sual nak hnga lo tete kha chimchawn le zohkhenh vun kan zuam piak te u timi zong kha zangfa nawl kan in duh hna. Ngakchia cu an lungfim rih lo caah khan upa tu nih khan zohkhenh zia kan vun thiam hna lai timi kha vun chim vun chim le vun theiter kan duh hna. Cun nizan mino zong vok an that i fan kawlnak ah pathum an tha ruat in ka ruah le nu he pa he an si i nungak tete nih voksa an can i sa an can mi nizan lawng ka hmuh balmi si. An fel taktak ah khin an that i kan an rak chuahpi i sau ngai te an can. An voksa zong a thaw ngai te. Kan i lawm taktak. Fan kawlnak a si. Ui lo tein voksa rak cawmi nu le pa vialte, member vialte nan cungah kan i lawm. Cun mino hrimhrim zong kha thabat rethei nan i khin i zaanghlei nan cawinak kan i lawm timi kha vun chim ṭhan ka duh. Hmaizarh khi nan theih bantuk khan hika hin ruak aa fimtawl ding kan si. Nan theih bantukin kanmah Khrihfabu member cu si lo, sihmanhsehlaw hika unau he ummi khuami le dawtu tampi cun kan sin zong a rak um balmi, a rak ṭhu dirmi si i Pa Van Bawi atu hi a ruak kha an rak phanpi rih lo. Kan zumhnak ah cun con ni thum ni maw na li ni maw kan khua phan lai tiah kan zumh. An Khrihfabu cu LCC Mulin kha si i anmah chungkhat le Khrihfabu an i chawnh hnu ah khan Karen Ripit ah vui ding khan bia an khiahmi si i kan Khrihfabu kha bawmh an rak kan hal. Kan biakinn te zong hi i pumhnak le ruah i thlahnak ah hman ding an kan ti i Khrihfa upa zong nih emergency in meeting kan tuah i hman ding khan khiah a si. Le detail kha zeihmanh a fian khawh rih lo caah khan atu tiang kan theihmi tu kha cu hmaizarh zarhteni ah a si kho lai ti kha cu zakhat ah 90 cu kan zumh i zarhteni khi ruakvui khi va si selaw cawn ninga zan hrawng khi khual zeimawzat an phan te lai i khualtlung zohkhenhnak ti bantuk cun satha te pawl a herh sual le chumchuan chungṭuan ti bantuk zong ah khan voidang bantuk te khan Khrihfabu member vialte nih tawl rian ngeitu nih an rak kan hri ho lai i ho paoh kha chuah le bawmh le langh kha kan i zuam hna lai timi zirik te zong kha vun theihter hna le vun sawm kan nin duh hna. Cun atu ka chim bantuk khan program detail kan ngei rih lo caah khan a caan le a hmun zeihmanh kan kan chim kho rih lo. Asinain kan ruah ning ahcun ning a zan khi pumnak um te lai, zarteni khi chun maw zei ah maw hika hin ruak pumpinak le thlahnak cun chuncaw ei ṭinak te pawl um te lai i hika hi rethei aa khinh ding cu annih member cu khual an si lai ca khan kanmah kan Khrihfabu tu kha rethei aa khim ding kan si timi kha vun in theihter hna ka duh ṭhan. A vun changtu ah hmaizar si loin zarhnawl kha CBC USA i Youth Department nih an tuahmi ministry students le young ministers retreat kha kan Khrihfabu ah tuah ding a si cang. I cawn ni thum ni thla ni 20 ka khual a phan ding an si. Zarhpini khi an kir lai. Zarhpini zong khi zarhpini chun kan Khrihfabu an i pum lai thla ni 25 khi i anmah kha caan zong kan pek dih hna. Anmah nih ka hin chairman nih zong zeizong vialte an tlaih dih lai i ka khin pastor tuan tuan pastor zeimawzat le Bible siangkai liomi ka ruahnak ah tlawmbik minung pakul hrawng cu kan Khrihfa an i pum te lai timi kha zumhnak kan ngei. Cun anmah zong kha ni thum ni li chung ka hin kanmah nih zohkhenh ding si. Atu a vun atu a ra lai ding mi zarh kha mithi he khual kan ngei lai tikah kan kan ba ngai lai. A vun changtu cawn ni thum ni bak in ai pe ding si tikah khan kai rian ngeitu mino siseh upa siseh kan zapi kan re thei lai, kan ba ngai lai. Sihmanhsehlaw Pathian tu nih thazaang thar kan pe cio selaw dam kan i zuam hna lai, ṭha te kan i zohkhenh hna lai i khani zongah hmai zarzar te zarpi zongah herhmi po zeihmanh tlol lo, a vun changtu khual kan ngeih tik zongah herhmi po zeihmanh tlol lo tein rian ṭuan khawh le cawlcang khawh kan i zuam hna lai. Mah kong he pehtlaitu cu hmaizarh pum dih hrawnghrang ah committee le upa rian ngeitu vialte kha a herh ning meeting hna zong chikkhat te kan tuah ta te lai. Cun atu mah vial cu keimah ka vun than khawh tawk si selaw a mino lei in tlawmpal lawm bia chim le thawngthan nih an ngeih caah khan mino chairman ka vun sawm lai i mah di cun worship lei kha kan vun sawm ṭhan te hna lai. Lawmnak tampi ka ngei. Pakhatnak ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Happy Mother's Day kan nu le hna, Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh, nun saunak an pe ko hna seh. Kan nih zong hi bantuk ni sunglawi ni ah kan nih mino hna zong Hi bantukin hin caan hman khawhnak na kan pek caah kan pale cungah siseh cun a dang member vialte nan cungah kan i lawm tuk. Mino nih zeidang cu ṭhatnak kan tuah kho lai lo, asina balte nan thlacam piaknak thawngin atu tiang hi bantuk tein kar kan hlan khawh caah zapi thla kan campiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun tuni caan hmangmi vialte mino lei nan dihlak cungah kan i lawm. Tlamtling lomi tete zong kha ka hin a rannak in nan van zoh khawh i nan van kham khawh caah khan kan i lawm. Mino zong kha nu le pa hna nan thlacamnak in rak kan philh hrim hlah u. Tu hnu zongah nan dirkamnak kha kan herh lengmang ko timi kha van in chimh ta hna ka duh. Cun puipit cung lei bacawh a lo sual lai natein a ruahzia rak ka thiam hram u law nizan i vok kan van thah i a man kha Viber te ah khan zel kuatnak zong kha kan van thlah cang ko i te mah i a sin pit lo sual sia khan cun hika hin kan treasurer te tlemku le teibik sin zong ah khan pek khawh si cun a dangdang mino upa sin zong ah khan pek khawh kha si ko lai timi kha thawng kan van in thanh ta hna. E tuni kan mino caam hmannak ah a rak chuakmi nan dihlak cungah kan i lawm. Cun hika in khual a kan khual a kan pumpitu nan cungah kan i lawm tuk. Cun chairman nih a van philh le ucer thank you tuni na van rak kho le hmailei zong a rak kan telpi lengmang timi te kha vun in sawm ka duh ka zong hin le na dihlak cungah lungnak tampi ka nei. Mah bia kha thawng thanh khawh mi si lai. Happy Mother's Day. Nan aw din tuk voi khat um ta than na si. Happy Mother's Day. Hi bantuk ni sunglawi zong Bawipa na kan phanhpi caah hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa thangṭhat dingah a dir khomi paoh kan dihlak in kan dir hna lai. ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin vawleicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa sunparnak co ko seh. Mother Day hei ti bantuk bantuk ni sunglawi deuh caan ahcun midang deuh hna nih van sak ding si nain siaherhnak he caan nan van ka thial ve caah khan ka lawm tuk. Dawtu sunghno ka nu timi si lai. Singmawng ka rak si lio caan ah dukthlu a ka dintu ka nu na dawtnak a sung tuk ee. Ka ṭah caan ah zai hla dawh he na ṭang cungah chawi in Ihmil merem kho hrim loin zanṭim ah maw na ra ka ti tawn. Ka nu na fa kei caah khupil in Sungho kan na dawtnak sung lai lo phil kho si kho lai lo dawtnak. Khuachin tluang dang ka tlawn zong ah na an nem te kha thinlung mitthlam ah an cuang zungzal. Ka ngai riangmang chungkhar tling ten na chuan rawl duh caan kha Sungho ka nu nang tel lo cun rawl ei chung a pil kho hrim lo e. Ka nu na fa kei ka caah khupil in mitthli he lungkuai in thlaza rak cam e. Sungho ka nu na dawtnak sung kho lai lo thil kho si kho lai lo dawtnak. Lilin khua ruahsur lakah lam cu chosang na kai na sem hring fale kan zatin Tincan ngei lo nifate in harnak phunkip tuar in hi tluk a sungmi na. dawtnak cham khawh ni a um kho ti lai lo. Ka nu na fa bik caah Khuapi in mitthli he lungkuai in thlaza na rak cam ee. Sungho kan na dawtnak sung thil mi kho lai lo. Philh khawh si kho lai lo duhdawtnak. Ka nu na fa kei caah khuapil in mitthli he lungkuai in thlaza rak cam ee. Sungho ka nu na dawtnak sung kho lai lo, philh khawh si kho lai lo, duhdawtnak. Ka nu, ka nu, ka nu kan dawt tuk maw ka nu. Cathiang pakhat te ka van rel ta lai. Matthai dal ruk caang 19. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an bauh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an bauh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Thla kan cam hna lai. Nifatin te kan nunnak ah a ṭha bik in lam a kan hruaitu a nung ka Pa ka Pathian, nizan khuamui chungin tuzing na ni ceu dawh zong dam le lawm tein na kan phakter lawng si loin na tlang thiang ah nangmah thangṭhat dingin le na bia na hla a hlawm ṭhi kho dingin le na sin thlaza cam kho dingin damnak nunnak he lam na kan hruai caah Bawipa na sinah lunglawmnak bia ka rak chim. Tuzan lei ah Bawipa na tlang thiang kan rak rat tikah kan pum lawng ra loin na sinin thluachuah kan hmuh ciami thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, a dangdang in siseh, ka Pa na sinah kan rak in pek ṭhan. Kan nunnak, kan chaw, kan zeizong vialte na kut thiang ah chanh in Khamhtu Jesuh Khrih na min in thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. Bawipa nih in zohkhenh seh ka nu. Thlua. chuahza a kan phurtu ka nu. Thla chuah nu ngeitu Bawipa sung tho ka nu damnak run pe hram law Bawipa na pek cia thluachuahmi cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Thla chuah nu ngeitu Bawipa sung no ka nu damnak run pe hram law Bawipa na pek cia thluachuahmi cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Kan i lawm na min kan in thangṭhat. Bawipa sunparnak co ko seh. Luka hin 18 a hme 20. Nawlbia kha na hal ko cung hna, vancung in siseh, nupi cung in siseh, sual hlah, lainawng hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa upat hna, tiah pei an si kha, tiah a ti. Kaa lawm. Phungthluk bia ngan 31 a hme 10 in 11 tiang. Nupi ṭha cu hlawn nakin tampi in a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran. A va nih a bochan i a va cu a si a fak bel lai lo. A si. Phungthluk bia a ngan pakhat a hme pakhat in pahnih tiang. Solomon phungthluk bia bia hna fapa fim nih a pa a lawmhter. Sihmanhsehlaw fapa hrut cu a nu caah ngaihchiatnak a si. Ṭhatlonak in hmuhmi chawva cu a miak lo, sihmanhsehlaw dinnak cu thihnak chungin chuahtertu a si. Kaa lawm. Tuchan cu kan nu le pawl le zapi te ban dir ding ka van i sawm dah thlaza ka van i cam piak hna lai. Nu simi mother simi van dir ding ka van i sawm hna. Sine selaw thla ka cam hlan ah kaa hrih te kaa hrih thum. Pathian nih a kan dawt a kan umpi. A Khrihfabu chungin nu simi hna innchungkhur khar ah nu cal va le te ca nupi a simi kan Pathian nih hmasa cem ah Adam a ser i bawmtu ah Eve a ser i bawmtu ṭha bantukin nihin tiang zongah chungkhar ah a nungmi kan nu le te nan si caah ka van i lawm. Pathian nih an umpi hna khua ka ruahmi Father Day le Mother Day zong ka ṭhut i ka ruahmi a pehtlai in ka chim lengmang mi ka si. Thawngṭha ka chim tawn zongah nihin ah hin Khrihfabu chungah kan nu le hna um hlah u law aho hi dah ti hi ka ruat lai ka lu i Bawipa ka thangṭhat ka ti. Van um hlah u law cu nu cu nu a kal tak cang ah kan kal tak bate kan ngaihchia tuk hnga ti hi ka ruahmi cu si tu ka ṭhut pah zongah le kan i lawm tuk Pathian cungah ka van i lawm nihin tiang zongah damnak an pek hna an umpi hna thluachuah an pek hna nu ṭha bantukin Khrihfabu chung zongah va le te ca nupi ṭha bantukin fa le te nupi nu ṭha bantukin nan dir nan dam nihin tiang zongah kan i lawm tuk Pathian hi ka van thangṭhatnak kha ka van chim bia ka si. Bau law ngaih hi chia tuk ding a si. Ti cu nihin ah kan dirhmun si hnga. Pathian nih ṭha tuk i Bawipa nih thluachuah an pe chin hna seh, damnak in pe hna seh, nupi ṭha bantuk le Bible nih chimmi nu ṭha bantuk in an ummi nu nan sinak dingah Bawipa nih thluachuah an pe chin hna seh, nun saunak in pe hna seh, chan saunak in pe hna seh. Thluachuah lianpi simi thluachuah vialte co chin u. Kum vui zong ahohmanh bau lo te nunnak he tu tu bantuk thlacam khawhnak le nan phai phuh kan duh rih. Bawipa nih nan mithmai zongah thluachuah in pe hna seh, mithmai ṭha in pe ko hna seh. Cucu chim ka van duhmi pastor he pehtlai in ka lungput le nihin ah khua ka ruahmi kha ka van langhtermi si. Pathian cungah kai law si ne selaw thla ka van cam lai. Maw Pathian thla ka cam khawh caah kai lawm. Nihin zongah na sinah fapa nih pa hal bantukin zaangfah nawlnak le lunglawmhnak chimnak ka tuah khawh caah kai lawm. Zeicahtiah cun Pathian kan i tuah khawhmi um lo caah a si. Kan zeizong vialte nangmah na si caah a si. Kan hrampi na si. Kan zeizong na si. A kan khamhtu na si. A kan dawtu na si. A kan kilvengtu na si. A kan zohkhenhtu na si. Kan zeizong Khrih na si caah a si. Cu bantuk in atu zongah na fapa nih ka van in hal. Hmasa cem ah Bawipa lunglawmhnak ka van chim cucu kan nu le hna nihin tiang zongah bau lo tein nunnak na pekmi kan hmuh caah hin kan i lawm i na min kan thangṭhat. Cucu nihin zongah lunglawmhnak lianpi thinlung nih ruahnak nih a pekmi lunglawmhnak cu na sinah Bawipa kan rak chim cang bantuk atu zong na hmai le mipi hmai le kan nu le te hmai ah ka van chim ṭhanmi a si. Bawipa damnak na pek hna, nunsaunak na pek hna, innchungkhur khar ah nu can in na chiah hna, pa caah paṭha le bawmtu ca zongah na chiah hna mi kan hmuh i kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Maw Pathian tling hna hlah selaw nihin zongah hin aw a baumi dah um dah selaw zeitluk in la ngaihchiat a si hnga an fale te ruah ah siseh timi kan ruah tikah hin Bawipa kan thin ih a phang tuk. Cu si caah lunglawmhnak zeizong vialte cungah kan nu le te cungah na tuahmi vialte cungah lunglawmhnak ka van in chim. Hi pin lei zong Bawipa lamhruai rih hna, damnak pe hna, cunglei ah a rami fimnak pe hna, nupi ṭha bantukin nangmah nih thluachuah pe chin lengmang hna. Abikal bantukin va le te kilkam thiammi le a ping ah kal lonak innchungkhur khar vialte zong ral simi kilven thiamnak hnga dingah fimnak van pe ko hna tiah thla ka cam piak hna. Sarah bantukin va le te upat thiammi nupi si hram dingin thla ka cam hna. Bawipa Sarah cu Abraham ban i ka bawipa a ti upatnak he a pek pengmi nu a si. Cu bantukin va le te cung zong upat thiammi nupi ṭha an sinak kha thluachuah van pe chin lengmang ko hna tiah thla ka cam piak hna. An va le ka innchungkhur khar ca va le te caah bawmtu an si bantukin bawmtu ṭha man chia chin lengmang hna law tiah thla ka cam piak hna. Bawi Thiang Thlarau lamhruai ko hna. Fale te ca zongah cawnpiaktu ṭha an sinak hnga biatak chung i lupinak ah an thlarau hi a ruat i cawnpiak a thiammi nupi ṭha nu ṭha bantukin a dirmi an si chinnak ah thla ka campiak hna. Lam dik lam phan ah kalpi thiammi nupi ṭha Solomon nih a chim bantukin zohchunh awk a tlakmi le nupi ṭha inn cu a sak bantukin inn hi a sak chin lengmangtu an sinak ah aw nupi ṭhalo nih cun inn kha sak loin a phur dih bantukin nidah a satu chin lengmangtu an sinak ding caah Thiang Thlarau fimnak, Thiang Thlarau khahnak man pe ko hna. Fale te cawnpiak thiamnak, Thlarau mit auter i fale te ca zong khupbil in thlacammi nu le te an sinak kha thla ka campiak hna. An rian lianpi an i hngalh khawhnak ah va le te ca, fale te ca zongah an sinak kha an i hngalh i nunchung tawi te ah nupi ṭha bantukin le bochan awk tlak le chim awk tlak in a nungmi an si chinnak ding cung zongah thla ka campiak hna. Hi Khrihfabu chung zongah thluachuah van pe hna. An mah thlacamtu an si bantukin he chet in thla kan campiaktu kan nu le hna an si kan i lawm. Thlarau khat chin ko hna seh. Hi Khrihfabu zongah van bang chin lengmang hna. Kan nu le pawl zong thlarau i a rummi, thlarau in a khatmi, zohchunh awk a tlak chin lengmang mi, a lamkip in ṭhannak ding zongah a kan hmuhsak thiammi, vision a neimi, mission a neimi nu an sinak kha thluachuah van pe ko hna tiah na min in thluachuah ka pek ta. Kai lawm tuk ka pa, hi vialte cu na min in ka, ka pekmi na min bochan in thla ka cam bantukin zeihmanh kan tuah khawhmi um lo nangmah lawngte si bantukin zeizong vialte nangmah na sinak hngal in le a luan ciami caan zong in hin tiang zongah kilkamtu na sinak thluachuah petu na sinak le hmailei zong kan nu le hna hi pin lei zongah nun saunak hi chap chin dah law pe chin dah se law law kum vui zong ai bantuk tein kan nu a ho man bau lo tein mitbuh kut tong tein Mother Day zong ah kan tuah khawh ṭhan tiang zong i na kut thiang ka man in chan kai lawm tuk sunparnak upatnak khi nangmah nih co dih lianngannak vialte kan pek kan nu le te nunnak ka pek thluachuah petu a hrampi nangmah na sinak kha bochan in le upatnak pek in hi vialte kan nu le hna thluachuah an buh chinnak ding le caah ka cammi bia vialte hi na ka ngaihpiak lai ti zumhnak he na Fapa Jesuh Khrih min in thla cam Pa Pathian. Amen. Seh hlasa ding a sin laih te khan kal ṭhan lai. Dir rih ko la mu. Hika zawn ah Sunday School nih khan nu le upatnak ca tiin video tawite kan rak tuahmi um i mah kha kan van zoh ta hna lai. Thank you, Mom, for helping me with stuff. Happy Mother's Day ka nu. Na tuahmi cu pawl cu kai lawm tuk he tu keimah le ka dawtnak cu kai lawm tuk he tu Bawipa nih chuah te seh. Happy Mother's Day. Thank you, Kanu, for taking care of me. I love you so much. Na ka tuahpiakmi, rawl na ka chumhpiakmi, kai lawm tuk ee. Thank you for taking care of me. Love you. Ka nu kaa lawm, zeivak na kan tuahpiakmi ca zongah, kan chungkhar ca zongah le zeipaoh na kan tuahpiakmi ca zongah kai lawm. Bawipa nih thlacam pe ko seh. Happy Mother's Day. Ka nu kan dawt le thil pawl na tuahmi kan chungkhar ah kaa lawm. Happy Mother's Day, Kanu. Thank you for everything you have done for me and Bawipa nih thluachuah pe seh. Kan dawt tuk. Kanu kan dawt tuk. Happy Mother's Day. Le thil tuahmi kha ka lawm tuk. Kan appreciate le thil kha ren ka fel piak ah ka tuah piak piang le ka lawm tuk. Kanu. Happy Mother's Day, Mom. Thank you for caring for me, and I love you. And thank you for all you've done. Love you. Happy Mother's Day ka nu. Ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuah kan pek seh. Nangmah nih na ka umpi le ka lawm tuk. Happy Mother's Day ka nu. Bawipa nih damnak le khuachar kan pe seh. Kan dawt tuk. Happy Mother's Day, Nunu. An rawl cawhmi kha a thaw tuk. Happy Mother's Day, Kanu. Keimah ka u a dawt tuk. Thank you for cleaning for us. Happy Mother's Day ka nu. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Tuni tiang na ka umpi peng le kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Happy Mother's Day. Na kan dawt tuk le na kan take care le na kan umpi le Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Happy Mother's Day ka nu. Everyday kha ka na kan cawnpiak caah kaa lawm bak. Bawipa nih thluachuah pe seh. I love you. Kai lawm tuk ka nu. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day ka nu. Kai lawm tuk na ka zoh le kan bochan. Thla na ka cawnpiak le kai lawm. Bawipa nih thluachuah pe seh. Kai lawm tuk Nunu. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day ka nu. Bawipa nih thluachuah pe seh. Kan dawt tuk. Na ka khawmh kho in ka lawm. Happy Mother's Day ka nu. Kan ngakchia lio ah khan atu tiang na ka um pe le kan i kai lawm. Ka zawt zongah khan nangmah nih khan dam tein na ka thawhpi khawh le kai lawm. Kan dawt tuk ka nu. Thank you for making me food and thank you for making me everything. I love you, Mom. Thank you for taking care of us. I love you, Mom. Thank you for taking care of me, and so you only love me more. Happy Mother's Day ka nu. Kan dawt tuk. Rochumnak, thil cawknak. Thank you. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Mom. Thank you for taking care of me and all the things that you did for me and caring for me. Love you, Mom. Happy Mother's Day. Thank you, Mom, for taking care of me. I love you. Happy Mother's Day, Mom, and thank you for taking care of me. Happy Mother's Day, ka nu. Na ka umpi le kai lawm. Bawipa nih thluachuah pe seh. I love you. Kai lawm ka nu. Happy Mother's Day. Good morning, I love you. Thank you for helping me, Mom. I love you, Mom. Thank you, Mom, for taking care of us and loving us like we're like your little angels. Thank you for my mom. I love you. Happy Mother's Day ka nu. Kan dawt tuk. Le zeipaoh na ka tuahpiakmi kha kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pek ko seh. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day ka nu. Zeipaoh na kan tuahmi kai lawm. I love you. Ka lawm tuk ka nu. Happy Mother's Day. Ka lawm tuk ka nu. Happy Mother's Day. Thank you, Mom. I love you. Hi kanu, happy Mother's Day. Tuni tiang na kan dawt tuk le na kan umpi pengmi zong ka lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. I love you. Happy Mother's Day, Mom. Thank you for taking care of us and cooking for me. Happy Mother's Day, Mom. Thank you for cooking for me. Thank you for working hard every day, and I love you. Happy Mother's Day. Thank you, Mom, for cooking cheese. Happy Mother's Day, Mom. Thanks for taking care of me and cooking. Happy Mother's Day, and thank you, Mom, for buying me shoes. Kai lawm kanu, happy Mother's Day. Kai lawm tuk kanu, happy Mother's Day. Kai lawm kanu, happy Mother's Day. Kai lawm kanu, happy Mother's Day. Kai lawm tuk kanu, happy Mother's Day. Happy Mother's Day to our moms, and thank you for taking care of us and making sure that we're okay. Kai lawm kanu, happy Mother's Day. Thank you, Mom, for taking us all. Kanu, ka dawt tuk, happy Mother's Day. Kai lawm tuk nunu, happy Mother's Day. Thank you, Mom, for doing everything for me. Happy Mother's Day, kanu. I love you. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Thank you, Mom, for taking care of us. You're the best. Keimah zong hi bantukin a sunglawi tukmi caan ah na hmaika dir kho ve ding in caan ṭha ka rak ngeih caah khan kai lawm tuk timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh. Hi keimah ka rak dirmi hi cu nu le dawtnak kong ka rak chim lai i minute 5 in 8 lakkar te kha caan ka rak lak lai. Pakhatnak ah nu le vialte hna Happy Mother Day upatnak kan pek hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pe hna seh. Kan nu le vialte zong atu ah hin nan nu le kannih ca kan pi le an simi kha nan mitthlam ah an cuang cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. I hika zawn ah Bible caang bawmtu dingah kaa thimmi ka van rel ta lai. Phungthluk bia 31 relnak 25 in 27 in ka rel lai. A innchungkhar umkal ning kha ṭha tein a zoh i an herh an baunak kha ṭha tein a hmuh. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat i nupi ṭha tampi an um. Sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna a ti. Khatiang kha a van si lai. Tuchun ah hin keimah si loin fa dirhmun in nu ah a si cangmi kan nu le nih nu le dawtnak kong hi van chim ulaw hmual tampi a ngei lai i a ngaitu thinlung zong ah caan a la lai ting ka zumh. A ruang cu fa dirhmun kan dir tikah hin nu hringtu nu dirhmun nu dawtnak timi kan theihmi hi a thuk tuk lo. Nan pem tuar ning kan mit lawng nih a hmuh i kan nun nih a ton lo tikah khin kan pemh tuk lo. Na belte in hi bantukin caan ṭha hi a sunglawi tuk caah khan keimah zong tawi tein chim khawh ka van i zuam lai. Catial thiamtu pa nih a timi cu nu le dawtnak, nu le pa dawtnak hi cahang dihlak nih hin ṭial sehlaw ai ṭial kho lai lo a ti. Mah tluk in cun nu le dawtnak hi a thuk i ṭial in chim awk a tam. Nu le dawtnak hi chim ding ah hin a tam tuk, char ding hi a tam tuk. Cu chungah cun keimah zong nih pathum tein van char ka duh. A pakhatnak ah chim ka duhmi cu nu le hi unconditional love rikhiah ngei lomi dawtnak a neitu nan si ka ti. Mino kan si ahcun dawtnak hi vawlei cungah a phun tampi a um. Cu chungah cun a hmunmi dawtnak hi pahnih lawng a um. Pakhatnak cu Pathian dawtnak si i pahnihnak cu nu le pa dawtnak a si. I nu le hi rikhiah ngei lo dawtnak a ngeitu nan si. Mino kan si ahcun asiloah nu le pa kan si zongah mino kan si ahcun hawikom kan nei. Mino a simi nih komhmi minung kan nei hna tikah dawtnak an hram kan si na tein kha dawtnak kha a hmun lo. Nu le pa thotho zong nih nan minung hawi sinah ma dawtnak an hram nan si na tein cu dawtnak cu a hmun lo, donghnak a nei thotho. Minung kan nunnak ah dornak kan herh bik. Cu dornak kan herhnak ah kan i dornak a ṭha bikmi cu nu le pa thinlung hi a si. Nu le pa inn le lo hi a si. Fale nih nu le pa nan sinah nu le nan sinah dawtnak kan ṭam halmi vialte khim tein nan kan pek khawh bantukin kan nu le zong nih nan nu le sinah khan khakha nan hmuh khawh ciomi a si. Nu le hi rikhiah lo rikhiah a ngei lomi dawtnak a ngeitu nan si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu vawlei cungah hin ahodah a ṭhawng bik ti biahalnak um seh law kei cu leh ka duhmi hna cu nu le pa hi an si tiin ka duh. Mah hmanh ah cun hringtu nu le hi nan si tiin chim ka duh. Zeiruangah nu cu a tha a dermi an si, thazaang a ngei lomi an si an kan ti ko hnga. Na belte in zeiruangah dah kan nu le hi vawlei cungah a ṭhawng bik nan si tiah ka chim duh ti si ahcun nannih cu nan thazaang lawng si lo, nan ruahnak zong a ṭhawng. Dawtnak ah nan rum tuk i nan fale nan kan dawt tuk ruang i kha dawtnak nan ngeih tukmi ruangah khan a ṭhawng bikmi nu ti auh nan si. I chungkhur khar ah khin van pakhat te van chim ka duhmi cu kan pale kha phundang ah hon ruat lo ten ti tuni cu Mother Day a si bantukin kan pale hi nan ṭhawng tuk nan cak tuk innchungkhar ah kan suttung bak nan si. Hringtu pale nan tluk ahcun nu le fale cu kan tha uai bak. Cu ve bantukin kan nu le zong hi an si. Rian an ṭuan. Nazi pariat chung an ṭuan, pahra chung an ṭuan. Inn ah an lawi, rawl an chum rih, inn an thian rih. Culawng cun a za lo, an thazaang a pat lawng si loin an thinlung in innchungkhar khar caah, a pasal caah, a fale caah thla a cam rih, khua a tuak rih, retheihnak a ngei rih. Cu vialte a phur khotu cu hringtu nu lawng a si. Hringtu nu lawng nih cu vialte cu a in khawh i a tuar khawhmi a si. Cucaah cun kan nu le hi a ṭhawng bikmi nan si tiah kan ti hna. A pathumnak ah van chim ka duhmi cu kan nu le hi sibawi ṭha bik le cawnpiaktu ṭha bik nan si tiah ka ruah. Kan zawt i sizung kan kal ah khin doctor te nih cun a nazitem an chimmi lawng ah an ra le an kan zoh. Sidin ding lawng an kan pek le an kan chuak tak. Na belte in nu le nih cun fale kan zawt tikah khan kan pawng te ah nan um peng, nan ṭhu peng. Zan it hmanh ah nan thin a thi lo, nan kan bul, nan kan zohkhenh, calawng si loin thla nan kan campiak. Cucaah cun nu le hi vawlei cungah sibawi ṭha bik nan si. Calawng si loin cawnpiaktu ṭha bik zong nan si. Siang kan kai, lenglei ah fimnak thiamnak kan cawng. Kha nih khan kan khuaruahmi a kan bawmh, kan theih hngalhmi a kan kauhter. Na belte in nifatin te kan nunnak taktak ah kan i nunpimi kan ziaza a langmi cu innchungkhar khar ah nu le nan dirhmun, pa le nan dirhmun kha a si deuh. Cucaah cun nu le pa hi fale kan caah hin doctor ṭha bik, sibawi ṭha bik nan si, nun chimtu ṭha bik zong nan si timi te kha van chim ka duh. Ka biatlang kawmnak ah chim ka duhmi cu Susan Clay nih a ṭialmi cu mother are like glue a ti. Nu le cu glue bantuk khi an si a ti. Glue vampang katnak kan hmanmi tete khi. I glue cu Laiholh cun khuaiseng kan ti kan nih cun khuaiseng khi a si. Le mah nih a chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun innchungkhur khar ah khin kan fanu kan fapa an hon cuza tikah innchungkhur kha pakhat khat ruangah mithmai a hmuh thiam lonak i dawt lonak te kha um tawn. Mah bantuk ah khin hringtu nu le cu innchungkhur khar kha daw tein kan um khawhnak dingah khan pakhat le pakhat a la i a seng khotu a si a ti. Cu ve bantuk in cun van dihter ka duhmi cu hika zawn ah fale nih nu le hna fale nan kan theithiam lo tuk, nan kan daw lo, kan zawn nan ruat lo tuk tiin bia kan chim lengmang lio caan ah khin nu le thinlung zong ah khin ka fa na ka daw lo, ka zawn na ka ruat lo, ka chimh na ngai lo, ka duh ning in na um lo ti khi na kan duh tuk khi a um ve caan khi a tampi lai. Na belte in nu le nan sinak nan kan dawt tuk ruangah khin nan thinlung ummi zong kha nan chim lo i nanmah tu nih nan i ing i nanmah tu nih nan tuar. Kan nu le vialte hna, Bawipa nih innchungkhar khar caah thla nan camnak, nan retheihnak an theihpiak ko hna. Bawipa nih nan thlacamnak an leh hna lai i nan fale zong nih dawtzia kan in thiam khawh ve nak hnga dingah thlaza rak kan campiak rih ko u tiin ka bia ka donghter. Ka lawm. Kan zapi tein Bawipa hmai ah ding hna usih. Ho sin ah dah Pathian nih a fa ah a kan cohlan? Khrih a hmu i a zummi paoh nih ni hmanung bik ah zeidah a co lai? Pathian cohlanmi kan sinak hmasa bik tehte cu zeidah a si? Bawipa nih sunparnak co ko seh kan zaten ṭhu hna hlah. Zapi thla kan cam hna lai. A kan daw biktu kan pa hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka pa tuzan lei caan ah Bawipa na fanu sual bikmi nih Khrihfabu caah thlacam dingin ka rak dir ṭhan. Ka pa nangmah nih rak ka dirpi ko. Hmasa bik ah kan Khrihfabu caah Bawipa thlacam ka duh. Kan pastor te chungkhar caah thlacam ka duh. Nihin ni tiang na dirkamh hna na umpi hna i Khrihfabu chungah Bawipa rian an ṭuannak ah an kar hlannak ah ka pa nihin ni tiang mithmai ṭha na pek hna i ka pa a lamkip in na dirkamh hna na umpi hna ti ka pa kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm tuk. Hmailei an kar hlannak ah Khrihfabu an zohkhenhnak zongah Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih umpi ko hna. Ka pa cun Bawipa nangmah nih hi Khrihfabu an zohnak kan pastor zong ka pa thlarau ti le rawl dong cat lo tein a kan pe kho tu seh law ka pa an chungkhar in nangmah nih Bawipa nifatin an nunnak ah nangmah nih umpi hna law hlawhtlinnak pe ko hna. An fale zong Bawipa Sairat le Thawngthawng zong nangmah nih Bawipa umpi hna law ka pa an hawi an komh nih Bawipa bochan awk tlak le ka pa zohchun awk tlak si ko hna seh. Nu le pa lawmhter khotu fale Bawipa fale ṭha an si i ka pa hmailei ah Bawipa Khrihfabu caah siseh Bawipa a bikin nangmah a lawmhter khotu an sinak lai nan sinah thla kan cam. Siasang zong ka pa caah Bawipa thla ka campiak. Nihin ni tiang Bawipa na dirkamhnak cungah Bawipa lawmh bia kan chim. Ka pa mino a kan hruainak ah ka pa caan tampi ahcun Bawipa a lungre theih caan, ka pa a ngaihchiat caan, harnak a ton caan tampi um ko lai. Ka pa sihmanhsehlaw Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa dirkamh law umpi law ka pa mino a kan hruainak ah ka pa lungsaunak thinfualnak Bawipa pe law ka pa nangmah zohchih buin toidor te le lungsau thinfual tein ka pa hi a mino hna zong ka pa hmailei ah nangmah lei Bawipa kar kan hlannak ah thazaang ka pa thinlung ruahnak Bawipa kan petu Bawipa si khawh nakhnga nangmah nih Thiang Thlarau in Bawipa umpi law lamhruai ko. Khrihfabu chungah rianṭuantu vialte hna, Khrihfa upa, nubu si hna seh, mino vialte si hna seh, ka pa Chasko siamah te si hna seh, ka pa rianṭuantu vialte hna nangmah nih Bawipa umpi hna, ka pa Khrihfabu caah Bawipa rian an ṭuannak ah ka pa bantuk Bawipa mah minung fimnak le thiamnak aa rinhmi si loin ka pa Khrih Jesuh nangmah zohchih in ka pa lungsau le Bawipa teidor tein ka pa hi Khrihfabu cu Bawipa hruai i ka pa cuticun ka pa hruaimi member vialte hna zong nih ka pa pakhat le pakhat karah dawtnak a um i ka pa remnak a um i ka pa nangmah zohchih in le ka pa pastor te nawl ngai in le ka pa Khrihfabu chungah hruaitu nawl ngai tein ka pa hi Khrihfabu cu ka pa lamkip in Bawipa ṭhangchomi nangmah an lawmhter khotu kan si cio khawh nakhnga na sinah zaangfah in thla kan cam ṭhan. Kan fa kan nau le vialte, cha school kan nau le vialte hna nangmah nih Bawipa thluachuah hna law ka pa nangmah nih dirkamh ko hna. Nifatin an nunnak ah an siangkainak ah siseh, Bawipa an tluan lennak ah siseh, ka pa nun zidawh in an ṭhang i ka pa cuticun ka pa miphun dang mi ram dang hna hmai tiang zong zohchunh awk tlak na dir khomi an si i ka pa fimnak an cawnnak zongah ka pa thiamnak fimnak thluak ṭhatnak zong nangmah nih pe hna law. Hmailei ah Bawipa hi Khrihfabu chung Bawipa kan no le chungin ka pa mifim thiam catang sang zong tampi an chuak i ka pa nangmah an ṭihzahmi ka pa evangelist le ka pa na thawngṭha bia aupitu zong tampi Bawipa an chuak i ka pa cuticun ka pa nifatin an nunnak ah ka pa nangmah zohchih bu tein ka pa kar hlang khomi an si nak lai kan fa kan no le vialte zong nangmah nih thluachuah ko hna. Ka pa culawng silo Bawipa kan missionary ca zongah Bawipa thla ka cam ṭhan. Kawlram lei ah minung pathum kan thlah hna, India lei ah minung paruk kan thlah hna. Ka pa nangmah nih Bawipa an rianṭuannak ah nangmah nih Bawipa an pi hna na biathiang phuannak ah ka pa nangmah nih Bawipa thluachuah law ka pa zum lotu hna nangmah an theih an hngal rih lomi hna nih ka pa hi bantuk Bawipa na bia an chimnak thawngin ka pa Khrih Jesuh nangmah cu Bawipa a ka khamhtu le ka bawi a si timi hi Bawipa an cohlan i ka pa na dawtnak a thei rih mi hna nih ka pa na dawtnak Bawipa an theih an hngalhnak cang hram ko seh. Ka pa na bia an phuan tikah Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa nangmah nih Bawipa an pi hna law ka pa na bia an phuanmi lawng si lo Bawipa an nuncan an ziaza hrimhrim Bawipa zohchunh awk tlak in Bawipa cuticun Bawipa zumlotu hna nih Bawipa zohchunh awk tlak tiang Bawipa dir khomi an si nak lai kan missionary Bawipa an ca Bawipa thla kan campiak hna. Ka pa minung pakua lawng a za hrimhrim lo hmailei ah Bawipa Khrihfabu nih ka pa hi nak tam chin in ka pa mission kaupi in Bawipa a ṭuan khomi kan si nak lai pumpak pakhat cio thinlung chung zongah Bawipa mission ṭian duhnak le ka pa cuticun Bawipa hmailei ah Bawipa kanmah le si khawh ning cio Bawipa na ram a kauhter khotu zongah Bawipa nangmah nih kan hmang cio hram ko sawh tin na sinah zaangfah hlen thla kan cam. Culawng silo kan Kawlram ca zongah Bawipa thla ka cam ṭhan. Ka pa nihin ni tiang ka pa zoh tikah cun Bawipa kan ngaih a chia kan lung a kuai hringhran. Ka pa kan Kawlram sining zoh ahcun ka pa kan van a sang ko. Ka pa kan nih nih Bawipa zeihmanh tuah khawhmi kan nei lo. Ka pa na sinah Bawipa thlaza kan campiak hna. Ka pa harnak a tuarmi ngaihchiatnak a tuarmi vialte hna Bawipa hnemtu ṭha bik nangmah na si. Ka pa zeizong vialte hi ka pa nangmah nih Bawipa nawn lo ahcun a cang khawhmi an si lo. Nihin ah Bawipa kan tuarnak vialte zong hi Bawipa nangmah nih na kan theihpiakmi an si ti Bawipa kan zumh caah ka pa minung le kap in cun Bawipa kan van a sang kan ngaih a chia ko. Sihmanhsehlaw Bawipa hmailei ah Bawipa kan ca Bawipa kan hrangah Bawipa a ṭha bik in Bawipa na kan timhpiakmi um ko lai ti Bawipa kan i ruahchan caah Bawipa kan hna ngam ko. Ka pa nangmah nih Bawipa ram hruaitu vialte ka pa an thinlung chung zong Bawipa nangmah nih rian van ṭuan law ka pa a rauh hlan tiah Bawipa hi kan ram nih daihnak luatnak hnangamnak zong Bawipa kan hmuh khawh ve nakhnga ka pa na sinah Bawipa thlaza ka cam ṭhan. Ka pa na min thangṭha ko seh. Tuzan lei ah Bawipa hika hmun ah Bawipa Sia Siang nih ka pa na thawngṭha bia kan chimh lai dingmi zong hi hika hmun a rami pumpak pakhat cio kan caah ka pa hmual a ngeimi siseh law ka pa cuticun Bawipa Sia Sang zong nangman umpi law ka pa na thawngṭha bia chim tik zong nangmah nih dirkamh law pumpak pakhat cio kan caah ṭhahnem santlaimi si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa thlaw kan chuahpiak ko. Ka pa ka lawm tuk Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuzan lei ah Bawipa na fanu a sual bikmi nih na hmaika kun in na sinah Bawipa thlaza ka camnak Khrihfabu caah siseh ka pa kan ram caah siseh Bawipa na sinah thlaza ka camnak ka aunak aw vialte ka pa na ka ngaihpiak lai i thluachuah na ka pekpiak lai ti Bawipa ka zumh caah ka lawm. Khrih Jesuh na min pakhat lawng bochan lunglawm tein thla ka cam biakmi ka Pathian. Amen. Hi bantuk caan ṭha, caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat ko seh. Sunparnak le lianngannak vialte amah nih co dih ko seh. Hi bantuk a sung tukmi nu le ni hna zongah le Bawipa Jesuh Khrih nih kan ca i a thi a thawh ṭhan ni zingka zongah keimah nih nan hmaika thawngṭha bia chimnak caan ṭha ka hmuh ṭhan caah Bawipa min ka thangṭhat i caan a ka petu ka hin worship pulpit committee nan cung ah kai lawm. Mah cu ka ṭuanṭi hawi ka mino hawi zong nan cung kai lawm tuk. Bawipa nih a thar in thluachuahnak an pe dih ko hna seh. Cun nizan zong ah ka hin ṭuanvo tlangrian ah aa rak thawhmi vialte kan nu le kan pa vialte sinah aw cun ka hin mano a thazang in a rak chuahmi vialte ka mano cungah upatnak tihzahnak kan pek hna lawng si loin nan cung kai lawm tuk hringhran. Kan no lio ah hin Bawipa ca i pe hram ko hna usih. Kan no lio Bawipa ca kan i pekmi hi a lak si hrimhrim lai lo. Bawipa nih a kan theihpiak ko ti zong kha ka hin thazang pek kan duh hna i kan no peng lai lo, thazang kan ngei peng lai lo. Sihmanhsehlaw kan no lio caan kan ngeih lio te ah hin Bawipa caah pe chan ko hna usih. Bawipa tu nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun nu le pa hna zong kha kan i lawm taktak si. Atu ngai kha ka mano pawl kha zeizah in dah voksa nan zuarh hna ka van tel ah 60 a kan tel ah nan hmai kan khap deuh hna lo. Sihmanhsehlaw nan pek tikah khan phunzai bu si loin lungtho thanuam tein nan rak pek ding zong kha hika hmun lam ah zong in sawm kan duh hna ti zong kha van chim ṭhan ka duh i hi bantuk Khrihfabu cawlcanghnak ah hin thazaang van chuah cio ko rih ko hna usih. Kan tha a ba ko lai, kan re a thei ko lai. Sihmanhsehlaw hi bantuk Khrihfabu i zei kan ti lai, activity kan tuahnak siseh, i cawlcanghnak ah kan i cawlcangh khawhmi hi Bawipa thong si i kan tha baatmi kan retheihnak hi a lak si hrimhrim lai lo. Bawipa nih kan caah thluachuahnak a kan peknak si lai i cun Bawipa caah rian a nganpi kan ṭuan khawhnak a si lai ti zong kha ka hin thazaang pek kan van duh hna. E kai lawm tuk hringhran ti zong kha ka hin van nolh ṭhan ka duh. Atu ni cu nu le ni a van si a sunglawi tuk hringhran. E kai lawm tuknak cu Indiana lei ka hawi te na khan a rak kan tlawng i sihmanhsehlaw tu hi ka voi thumnak hrawng a si rua ka te. Ka nu he caan kan hman ṭi lo nak he ka nu he zei kan ti lai, Mother Day kan hman ṭi lo nak a si i atu ni cu ka nu zong kha ka van hlam ngai ve. Kei zong kha e nu le te kan zoh hna ne ne dawh khun rua ka te. Nan na dawh tuk hringhran. Ka hin brother Cio Mang a nu hna hi cu Aung San Suu Kyi hna ka van lawhter thu a daw tuk te kha ka hin van chim ka duh i nan na dawh tuk, nan piang khun e. Ka hin brother Joseph a nu le bang hi cu ai dawh tuk hringhran. Ka hin thatham u hna ka van lawhter thul la ka nan na dawh tuk te zong kha ka hin van chim ka duh. En nu le pa a bikin nu le te hi chim ka duhmi cu keimah zong hi ka nu nih a si kho tawk in rian a ṭuan dih hnu in zanlei hi a rak ṭin tawn i rawl a kan chuan piak tawn ve. Rawl a kan chuan piak i a thaw tein ka chuan a te la ka upa le ka nu nih an zoh an zoh i a mi hi cu uico pe ko hna si an. Sihmanhsehlaw kei ka caah cun makha dawtnak ti le rawl a chuanmi kha a rak thaw tuk. E langhter ka duhmi cu restaurant a sangsang McDonald hna zong khi kan ei ko na te fale te nih khin, sihmanhsehlaw kan paw a khim thiam bal lo. Kan nu le te nih nan chuanmi thiamthiam khi kan paw khimnak a si. Cucaah cun kan nu le te rawl chuan hi kanmah ca fale te ca hin a thaw bik ko te zong kha ka hin a thar in van langhter ṭhan ka duh. Sisehlaw tuzan lei ah Pathian bia i ruahṭi hna usih ti ka van duhmi cu Phunthluk bia dal ruk cang 20 in cang 26 kar kha van si lai. Phunthluk bia dal ruk cang 20 in cang 26 kar si lai i cathiang ngeimi nan um ahcun zaangfahnak tein na kan zohpi cio nak lai kan sawm hna i Phuntluk bia cu 113 ah um lai, Biakam Hlun ah um lai i 113 ah si lai, Lai Baibal ca si cun. Nan van zoh kar khan Mirang holh in ka van rel hmasa lai i kan nau le te van thei ve hna seh ti ka duh i. The title is Warning Against Idolatry te van si lai i. My son, keep your father's command and do not forsake your mother's teaching. Bind them always on your heart. Fasten them around your neck. When you walk, they will guide you. When you sleep, they will watch over you. When you awake, they will speak to you. For this command is a lamp, this teaching is a light, and a correction and instruction are the way to life, keeping you from your neighbor's wife, from the smooth talk of the wayward woman. Do not lust in your heart after her beauty, or let her captivity with you with her eyes. For a prostitute can be had for a lot of bread, but another man's wife preys on your very life. Lai ca in kan vun rel hna lai. Keimah nih awthang kan vun rel lai i nan hmuh dih ahcun nan lungchung na kan rel piak cio hna lai kan sawm hna. Ka fapa, na pa nawlbia kha zul hna law na nu cawnpiaknak kha hlaw hna hlah. Na lung ah i hrenh chih zungzal hna law na hawng ah i khih hna. Na kal tikah an i hruai lai, na ih tikah an in ven lai, nai hlau tikah bia an in ruah lai. Zeicahtiah nawlbia cu meiinn ah a si i cawnpiaknak cu ceunak ah a si. Chimhrimhnak cu nu ṭhalo sinin na him nakhnga ding caah le nu ralṭha le nal sinin khamh na si nakhnga ding caah a si. An dawtnak cu na lung chungin duh hlah, an mithmual nih nangmah cu in hreng hlah seh. Zeicahtiah hlawhhlangnu cu changreu hlum khat in hlan khawh a si ko. Sihmanhsehlaw va cungah pa a duhmi nih cun mipa nunnak hrimhrim kha tlaih in aa tim. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cun phunthluk bia dal khat in cang khat in cang kua kar kha ka van rel rih lai i cang sarih in siseh law cang kua tiang kha ka van rel rih lai. Phuntluk bia dal khat cang sarih in cang kua. Bawipa ṭih hi hngalhnak hramthawknak a si. Sihmanhsehlaw mihrut nih cun fimnak le cawnpiaknak kha zei ah an rel lo. Ka fapa, na pa cawnpiaknak cu ngai law na nu ṭhithruainak cu hlaw hlah. Zeicahtiah na lu caah ai dawhmi pangpar ṭhirual an si lai i na hawng caah pumṭhek thi an si lai. Ka fapa misual mi nih an na lem ahcun na hna tlakpi hna hlah. Annih nih an i thawh i ka sinah ra ve, thisen chuah awkah bawh hna u sih. An sual lomi ah thlachia ruat loin lem ruang ah hna u sih. Sual bantukin a nung hna bangin dolh hna u sih. Sualnak a ngei lo nain khor chung i a vun kalmi hna bantuk khi si hna seh. Thil hman sung vialte cu kan lak dih hna lai i kan inn cu kan i hrawh ciak in kan karh hna lai. Kan sinah i tel ve ko, tangka bawmh kan i hrawm lai an i ti tikah ka fapa an sinah cun va kal hlah, an lam kha zul hlah. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu ni cu cuka phunthluk bia a ngan dal kuanak le dal khatnak churh in khan ka hin thazaang i lak ṭi hna usih ti kha sawm kan van duh hna. E thawngṭha bia chung lei ah ka van luh hlan ah khan atungai zong kha video kan van zoh cang le tawite kha e ka video kan zohnak ah khan fale te nih nu le pa cung a bik in nu le cungah dawtnak kha an van langhter i atu cu a tak in ka hin senior class ka tuni ka leng hna le senior class in khan a nu kha na nu he ka hin ka van dir ta lai i na nu hmai ah dawtnak kong ahodah a kan chimpiak kho lai te kha ka hin ka van sawmmi hna minung pathum an um i ka chungin cun sungmi le a nu kha zaangfahnak tein ka a hmai van chuah ding kan sawm hna i sungmin nih a nu dawtnak kong kha ka hin a tawi te a van chim lai i mah cun a van chim dih hnu ah keimah nih Mirang holh a van chim ahcun ka van leh piak lai i sungmin a dih hnu Rachel Rachel nih khan a van chim ve te lai zaangfahnak sungmin kha kubeng bu sawm hna usih a nu he. Ka hin van dir law amah kha van zoh a zoh u kha nu hmai na chim duhmi van chim. Happy Mother's Day. Zeipaoh na ka tuahpiakmi ka lawm tuk. Ka tuahmi thil paoh ah ka bawmtu ngan bikmi na si. Ka theihmi le ka tuahmi vialte na ka hmuhsak dih. Harnak caan ah na ka hnemh zungzal i zeizong vialte a ṭha dih nak hna na um zungzal. Nangmah cu ka zohchunh awk ngan bik na si, zeicahtiah Khrihfa ṭha le nu ṭha cu zeidah a lawh timi na ka hmuhsak. Ka si khawh chungin mi ṭha bik si dingin thazaang na ka pek i ka lianhngannak a ruang cu nangmah sinin a si. Alright, van hak ta aw. Van hak ko. Eh, hi bantuk hi Khrihfabu innchungkhar nih kan herhmi si. Bawipa nih thluachuah kan pe ko hna seh. Lai ca zong van thiam tuk kai lawm tuk. Siseh, atu cu Rachel kha le a nu kha a hmai ah kan van sawm hna. Rachel nuam. Oh. Kutbeng bu in van sawm hna usih. Okay, na nu kha van zoh law. Happy Mother's Day. Thank you for being my mother for almost the past 16 years of my life. You are a blessing in my life as my mother, and I pray that this year will be great to you and be happy all the time. You're the best mom in the world, and I also pray that you will stay like that forever. And I will say again, thank you for being my mother, and may God bless you all the time. Thank you. Ka lawm tuk. Kum 16 chung na kan zohkhenhnak ah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe ko seh tiin a tawifiannak in a van chimmi si kai lawm tuk. Siseh ka hin Jonah Cheu le a nu kha ka hin a hmai chuah ding kan van sawm hna. Ka le hin van dir ko law. Ka nu kai lawm, zeipaoh na ka tuahpiakmi ca zongah le rawl na kan chumhpiak le kan duhmi na kan tuahpiak le na bia ka ngai lo caan vialte ca zongah ngaihthiam kan hal le vawlei cungah nu ṭha cem na si le kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Amen. Van hak ve ta. All right, thank you so much. Siseh, kaa lawm bak si. Ministry ka kan cawn hmasa bik i a kan chimh hmasa bik mi cu zei a si tiah cun pa le vialte nih a bik in pastor zong nih kan ministry ngan bik mi cu kan family hi si ti si. Kan innchungkhar a dam lo hin cun lenglei ah dam hi a har ngaingai timi hi a kan chimh tawnmi zong si. Kei zong nih ka zumh bakmi a si ve i atu ni caan ah tungai bantuk tein fale te hna nih nu le te sinah lawmhnak bia siseh mah cun ngaihchihnak bia an chim tikah khan cu ka mipi hmai lawng si loin hmailei zongah fale te hna zong nih nu le pa hmai sin zongah khan nan chim lengmang ding zong kha thazaang pek kan duh hna. Hi bantuk i pehtlaihnak hi bantuk biachimnak um tikah khan innchungkhar hi aa sersiam i a dammi innchungkhar a chuak te zong kha thazaang a thar in pek ṭhan kan van duh hna. Innchungkhar a van dam tikah hin pum number one cu pumpak nunnak van dam hmasa hau i innchungkhar a van dam tik zongah hin Khrihfabu zong kha a van dam timi zong kha a thar in reminder pek zong kan van duh ṭhan hna. Phunthluk bia hi phunthluk bia dal khatnak zong siseh dal kuanak zong ah hin Solomon nih fimnak bia in a chimmi a si i a nu nih a rak cawnpiakmi nu le te nih fale te an rak cawnpiak ni kong kha a rak ṭialmi kha a si. Cu an rak cu a rak ṭialmi ahcun ka hin ralrinnak a peknak hna kha a si. Hebrew chan lio ah hin anmah chan lio ah an fahsak bakmi le anmah chan lio ah an duh bak lomi hi zeidah a si ti ahcun a thianghlim lomi a thianghlim lomi zu dinnak siseh cun nu le pa sualnak lei zongah hlawhhlang nu he va ihṭi hei ti bantuk Cu bantuk cu an fahsak bakmi, an duh bak lomi kha a rak si. Cun nu pakhat nih nupa tampi he va ihṭi timi zong kha anmah chan lio ah hin cun lunglak in cheh seh siseh tiin nawlbia an ra ngeih mi an ra ngeih lio chan kha a si i cucu an duh bak lomi an cohlan khawh bak lomi chan ah khan a ra ummi an si i Cu lio ah cun a nu nih a fapa a cawnpiaknak kong kha phunthluk bia dal kua nih a ṭialmi cu a si. Cu phunthluk bia dal kua nih cun a chimhmi cu ka fapa na pa nawlbia kha zul hna law na nu cawnpiaknak kha hlaw hna hlah a ti i nun ziaza zong siseh khuaruahnak lei zong siseh nu ṭhalo hna sin zong siseh zudinnak lei zong siseh hawikom ṭhalo hna sin zong siseh cu nih cun zingka na thawh tikah an kilven lai i chun na vah tik zongah an zohkhenh lai i zanlei na vah tik zongah an kilven lai tiin phunthluk bia nih a cawnpiakmi kha ka hin a fiang tein kan van hmuhmi cu a van si. Cucu nu le nu le nih cawnpiakmi kha a van si. Cun dal khatnak phunthluk bia dal khatnak kan van hmuhmi cu zeicahtiah na lu caah ai dawhmi pangpar ṭhirual an si lai i na hawng caah pongtik thi an si lai. Ka fapa misual hna nih an na lem ahcun na hna a tlakpi hna hlah law a va ti. Cu lio chan ahcun hawikom ṭhalo a tampi an ra um ve tinak a si. Cu, cu lawng cu si loin hika lio, mah lio chan ah sualnak tampi a ra khat ve tinak a si. Sihmanhsehlaw ka hin phuntluk bia nih a chimmi cu zeitluk in dah nu le te nan biapit. Zeitluk in dah nu le te hi nan biapit i nan biachim hi a nun fale caah te hi a van langhter duhmi a si te zong kha ka hi van char ka duh. Cu fale te nunnak tiang a tlanh kho duh, a khamh khotu bia a chim khomi hi nu le te nan rak si. Nu le te nih cawnpiakmi cu zeitluk in dah a ṭhat ti ahcun kan lung chungah hin rian a ṭuan tikah kan nunpi tikah kan hawng ah pangpar ṭhi dawh bantuk le kan lu ah sui bantuk hi an rak si ti kha phunthluk bia nih a chim duhmi le an van langhter duhmi cu a si ti kha ka hin phunthluk bia a hnulei a background tlawmpal te kha van langhter ta ka duh. Atu ni caan ah nu le nu le te nih hin thlakua chung hi na kan pawi. 9 month they carry us in their belly. Thlakua chung a si i a sa dawh ahcun thlakua le nikhat aa peh chih ti si. Cu lawng si lo fa na kan ngeih tikah nan hnukthlum na kan pek rih. Kum khat kum hnih a si kum hnih in na kan ngolter lawng si loin zan ah an mah zong a hngilh kho loin na kan zohkhenh na kan kilven. Cutluk in nu le dawtnak hi a thlung hringhran ta. Zan zong hngilh kho lo na kan zohkhenh rih. Cu lawng cu si lo US boruak lebang in cun rian nan ṭuan. Fale ca tiin rian nan ṭuan i warehouse a ṭuanmi nih 8 hour a ṭuanmi nih 8 hour nan ṭuan. Sushi a ṭuanmi nih nan ṭuan rih lawng si loin laundry na kan tuahpiak rih. Rawl na kan chuanpiak rih. Cu vialte cu khawika in a rat te cun dawtnak lawngte a rak rami a si. Nu le dawtnak hi a ngan hringhran ko. Keimah zong hi ka nau sorry ka tu le te ka zohkhenh tawn ve hna i kaa harh bakmi cu diaper thlen hi si. Diaper thlen hi kaa harh bak. Sihmanhsehlaw ka, ka upa le an nu hi an fale te an dawt tuk mi hna cu an diaper hi anmah ca cun a nam hrimhrim ti lo. The only thing that hard for me to wash is, sorry, to do is changing diaper. But for the parents, it's so easy. For them, it's not. It's not stink or it's not nasty anymore. It's not dirty anymore. That is the love from the parents. Cucu dawtnak in a khatmi a si. Cucu na kan dawtnak lawngte a si. Nu le te nan kan dawtnak a sang tuk hringhran. All right, everybody look up here. Look up. Tell your friends, don't touch your phone. All right, look up here. Your parents, they left their homeland. They left their culture. They left everything to come here to United States. Some of them, they came from Malaysia. You know how hard it is to travel from Myanmar to Malaysia? It is so difficult. Some of them, they don't even make it. You know, they put us in the trunk. They put us like six, four people in the trunk. Trunk ah khin a kan nam i. Some people, they even die. But they love us, you, so much, so they can give a better opportunity. So they come to the third world. Sorry, they come to the United States to give you a better opportunity, to a better life. They left everything for you. That's how much they love you. And then because of it might be because of the circumstance or like that, they were already in 17, 22, they are already mature, meaning they can cook, they can clean, they can do laundry, they take care of themselves already, 17 to 22. Some of them already married to 20. Kum 20 le kum 17 le kum 20 le kum hnih ah hin rawl chuan zong an thiam cang kan nu le kan pa hi. Laundry thil suk zong an thiam cang, anmah tein an zohkhenh khawh dih cang. Cucu nu le pa a big in Generation X nih an rak tuah khawhmi kha a si cang. Atu ni caan ah check ourselves, let us check ourselves, let us examine ourselves as Generation Z who grow up in United States. Do we truly love our parents? Do we truly obey them? Do we truly respect them? Or we just, some of us, we think we are better than our parents. Let me tell you something. You are not better than your parents. And I'm not either. Some of us, we think we speak English, we go education, we get education, but we are not better than our parents. You are not. So make sure you respect your parents and love them and honor them. They have way experience than us. Kanmah nakin experience tam deuh a ngeimi nu le pa hin si. They survived Malaysia, Guam, maybe Guam, maybe Burma, and they come to United States. And they here, they pay bills, they work with a very little English. Nu le pa hi upat lo awk a ṭha hrimhrim lo. And then we should pursue to become like our parents who are faithful in their work, faithful to their woman, faithful to their husband, who take responsibility, who provide for their family. Instead of being a thug life, drinking, cussing, vaping, having sleep with other guys, we should not do that. We should be like our parents. Be a man, be a woman who is faithful to the Lord, to our parents. Amen? That is a real man right there. Not who live a thug life, not who's not faithful, right? We, if we proclaim to be a man, if we proclaim to be a woman, a godly woman, a godly man, we have to be faithful to our Lord and be respectful to our parents and be honest with ourselves. Amen? We should respect them. Let's be honest here. If some of us, we think we are better than our parents, if our parents kick us out from their house, we all going to become homeless. You will become homeless. So, let us think about that before we disrespect them, right? Nu le pa hi upat hna usih. And Exodus ah kan hmuhmi cu nu le pa a upatmi cu nun khuasaunak zong chapchih an si lai a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nu le pa upat hna usih. Nu le pa hleng hna hlah usih. You know, lying to your parent is lying to God. Nu le pa a hlengmi cu Pathian hlen he aa lo cu. Nu le pa hleng hna hlah usih. Nu le pa hi upat hna usih. Nu le pa a bik in nu le te hi fale te caah a kan huhphentu, a kan kilvengtu, a kan zumh, a kan umpi zungzaltu zumh awk tlakmi nan si tiin Cathiang nih a kan cawnpiak. Nu le pa Bawipa nih nun khuasaunak an pe ko hna seh. A bik in nu le hna zong kan nu le hna zong Bawipa nih nun khuasaunak an pe hna selaw nan fale te caah thluachuak nu ah an ser zungzal ko hna seh. Nu le hna zong thazaang pek an duhmi hna cu nan fale caah hin nan lung dong rih hlah u. Thla ka cam ko na te Bawipa nih a ka let rih lo. Thla ka cam ko na Bawipa nih a ka theihpiak rih lo tiin nan lung dong sual lai cu ci. Thla cam rih ko u. Bawipa nih na thlacam an leh lomi kha Bawipa nih cam rih seh ti an duh caah a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih hal rih seh. Ka fanu hi rak ka hal rih ko seh. Ka hmai ah kun rih ko seh ti hi a kan duh piak caah a si ti zong hi thazaang pek kan va duh hna. Some of us, some of you guys might have a broken family that we might not understand. You might feel like your parents might not understand. Your close friends might not understand. Even your boyfriend, your girlfriend, they might not understand you because of what you have been through in your past, because of what you have go through in your struggle, your pain. But today I'm here to tell you, God understands you. Amen. Pathian nih an dawt tuk. Ka nu le ka pa nih a kan theithiam lo. Ka nu le ka pa nih ka sining a kan hngalh kho lo. Tiin ti hrimhrim hlah. Bawipa nih an theih ko. Culong cu silo, you always have a choice. People, we always have a choice. You might seem like you are under circumstance where you don't have a choice but doing a bad thing. That is not true. You always have a choice. You're gonna choose God's way or the devil ways. That is up to you. And God is showing you that if you choose God's way, you will be blessed. Amen. You will be blessed. And your children and children will be blessed. How good is that? Nu le pa hna Bawipa lam kan i thim ahcun kan fale fale chan tiang khi Bawipa nih thluachuahnak a kan pek lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Satan lam hi a thim hna hlah usih. Bawipa lam hi a thim hna usih. Joshua nih cun keimah le ke innchungkhar cu Bawipa lawnglawng hi kan thangṭhat lai, Bawipa rian lawng kan ṭuan lai a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu bantuk in nu le te hna zong pa le te hna zong kan innchungkhar hi Bawipa ca lawng nung ko hna usih. Bawipa rian lawng hi ṭuan ko hna usih. Bawipa nih hin zeizong vialte hi amah lamkaltu ah le minung thlentu ah hin a ser khawh dih ko hna, a hman khawh dih ko hna. Sihmanhsehlaw minung a tling a tlak lomi hi hman a kan duh. Atu ni caan ah chimh kan duhmi hna cu nangmah hi Bawipa caah a biapi tukmi na si. Bawipa nih hin thing le lung le saram hna zong a hman khawh ko hna nain Bawipa nih minung nangmah le keimah thengte hi minung thlentu ding caah hman a kan duh. You are extremely important for the Lord. God want to use you. He can use the stick, the stone, but He want to use you. You are the light of the world. You can change other people's life by sharing the gospel. Jesuh Khrih thawngtha bia chim bu in by living in the gospel thawngtha bia in nunpi bu in Bawipa nih nangmah hi hman an duh. Cu ve bantukin Satan nih hin minung hi a hman ve hna. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian kan sin lei kan lei a ṭan ahcun ahohmanh nih a kan tei kho lai lo. Bawipa tu sawm ko hna usih. Bawipa min thangṭhat ko seh. God is stronger than evil plan, the evil, the enemy plan that plan to destroy our life. God is bigger and stronger. And let us trust our faith. Let us put our faith in Him and let us trust in Him. Amen. So, what is stopping you? What is stopping you from following Christ? What is stopping you from trusting in the Lord? What is stopping from loving your parents and honor them? What is stopping you from listening to your parents, right? If your parent asks you to jump, you should not say why. You should say how high. That's how much you should love your parents. Your parents' love is big and wide, but God's love is bigger. Amen. Some of you guys might go through a lot of stuff that we might not understand. But today's the day for deliverance. In the past, you might go through stuff, but God can renew you today if you put your faith in Jesus Christ. Kan hnu lei ah tonbia zeitluk hmanh a ṭhat a chiat zongah Bawipa nih mithar a kan ser khawh ṭhan. Cucu Pathian dawtnak sunglawi cu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih hin a kan dawt tuk hringhran. Cu bantuk dawtnak cu vawlei ah a um ti lo. Cu bantuk dawtnak cu Bawipa sinin a rak rami lawng a si. Make sure as a mino kan si lio ah hin discipline tein nun khawh i zuam hna usih. Discipline from taking care of, from taking care of our body, from avoiding unnecessary thing, controlling the things that you want is the most important thing in your life. Kan pum zong hi, we only have one life. We cannot waste it. It's not like a game. Game bantuk si lo. Kan nunnak hi game bantuk in a thi ṭhan, a tho ṭhan, a thi ṭhan bantuk si loin nunnak pakhat lawng kan ngei. Can you tell your friends, don't waste your life? One, two, three, go. Kan nunnak hi waste hna hlah usih. Bawipa sunparnak ca hmang hna usih. Amen. From vaping, drug, sex, alcohol, mah vialte hi tei khawh i zuam hna usih. Na tei kho lai lo. With your power, you cannot defeat them. But with the help of the Holy Spirit, you can overcome them all. Amen. Thiang Thlarau bawmhnak sawm hna usih. You can overcome them all. You can resist them. You can resist the enemy plan. Sometimes we have to run away. Sometimes we have to fight. All of those in circumstance, we must ask the Holy Spirit help. Thiang Thlarau sawm hna usih. Cu bantukin van kir ṭhan kan van duhmi cu phunhthluk bia dal ruk nih hin a nu a cawnpiaknak kha na lung chungah i cinken law philh hlah a rak timi cu a si. Our mother teaching will guide us, will watch over us, and they will speak to us. Na nu cawnpiaknak nih hin Na kalnak kip ah an hruai lai i an ven lai i naa hlau tikah bia an ruah lai. Guys, let us listen to our parent. Kan nu le kan pa bia hi ngai ko hna usih. Thluachuahnak lam a si. Kanmah nak zong in experience a tam tuk a ra ngei cangmi an si caah Zeilei poah ah hin upat zia thiam ko hna usih. Ahohmanh nu le pa zahpi hna hlah usih. Ahohmanh nu le pa zahpi lawng si loin nek hna hlah usih. An biachim ngai hna usih. Don't disrespect them. Don't dishonor them. But respect them and listen to them and obey them. If you do that, God will bless you. Amen. God will bless you. That is very important in our day. Mino hna kan si lio zong ah hin kan nu le kan pa duhnak zong hi theihpiak thiam i zuam hna usih. Cucu a biapi tukmi a si. Cucu kan caah thluachuak a rak si. Hika hmun le hma kan nu le kan pa nih US zongah ram thumnak a kan ratpimi hi a ngaingai te ahcun an fale te caah a si. Cu i kanmah nih kan theih lo i if we don't know that they are here to give us a better opportunity, right? And if you just take that as a privilege, and if you don't use that wisely, then it's up to you now. Especially if you are 17 above, you already know what is right and wrong. Kan thei dih ko cu keimah zong na ka chim hau ti lo. It's just there. And nangmah bak khan si cang ko. Don't blame other. Don't justify your own sin by seeing other sin, right? If you sin against God and if you sin against your parent, it is your sin. Don't justify it. And choose God's way, and you will be blessed. And be a great example for our next generation. And we cannot do this alone. We need the help of the Holy Spirit. We need the help of God. That's why we have to do Bible study. That's why we have to meeting, Bible prayer meeting. Be participated in the church. And then a big in mano hna chim ka duhmi cu you are loved by your parents. You are loved by your mom. You are loved by this church. Our pastor, he loved you. He always pray, we always pray for you. Nithum, nikhat ni nithum ni ah hin zeidah kan tuah bik nan caah thla kan cam bik cu. Because we know we are not the one who change people's heart. Kanmah nih kan i thleng kho hna lo, kan i kilveng kho hna lo. Cucaah an kilveng khotu hna, an thlengtu hna, an thleng khotu hna Pathian sinah thla kan cam zungzal. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nan caah thla kan cam. Kan i dawt hna. Kan, we love you. We are here for you. Nanmah ca kan um. We are here for you. We love you. We are here to support you, right? Some of you guys think you are tough, you are strong by doing vaping, hanging out with other girls, changing you, be a player. That's not being tough. That's a coward. That's a weak man. If you think you're strong and if you think you're tough, be loyal, be faithful to your future husband and wife. Amen. That is what a being a tough person is. That is what it means to be a godly person is. And I meant it with all of my heart. And you have to do that. Those people who you meet in your school, they are not great example. Those people you listen to the song, the thing that you watch, they are worldly people. They are not a godly people, right? So you got to start changing your lifestyle by listening a godly music, a godly video, and start reading your Bible by praying and coming to the church. And that is what it means to be a godly person. Amen. Cucu pasal nih a tuahmi si. Bawipa aa bochanmi pasal nih cun zumh awk tlak nun in a nung. Bawipa kha a ṭihzah, a nu le pa upat hna. Cu ve bantuk nusal nih cun cu bantuk dirhmun in cun a dir vemi cu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu na tuah kho lai lo, kan tuah kho lai lo. Thiang Thlarau bawmhnak kan herh. Cucaah cun Bawipa sawm ko hna usih. Bawipa i bochan ko hna usih. Kan nu le te an bia ngai hram hna usih. Kan caah damnak si ṭha a si lai. If you listen to your mom, it will be healthy for you. Kan nu le te zong nan lung dong hlah u. Thla rak kan campiak peng ko u. Na thlacamnak hi a lak a si lai lo. Bawipa nih a kan ngaihpiak ko. Bawipa nih a kan answer lai. Cu ve bantuk in nu le te nih thla a cam i a fale te nunnak aa thlengmi an um ahcun cu zong cu nangmah tein i thup hlah. A dang hna sin zongah thazaang pek ve ding in Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucaah kan Khrihfabu pi in nu le te thlacamnak an auh ṭhi vialte hin kan nu le vialte zong thazaang chuah peng rih ko u. Bawipa nih thlacam rih ko hna seh. Bawipa hmai ah kun rih ko hna seh ti hin a kan duhpiak i kan hnu zarh i pastor nih Cathiang a kan relpiak bantukin khan a kan relpiak man piak bantukin khan Bawipa nih na kan auh ahcun a thukmi le nan hngalh bal lomi thil kan kan pek hna lai kan hmuhter hna lai a kan ti bantukin Bawipa sinah thlacam ko hna usih ti hi thazaang pek kan duh hna. Cucaah kan nau le te hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu kan nu le kan pa vialte hi they already left their homeland. They already are here to give you opportunity. They are not perfect, but at the same time, if you are adult who is able to have a critical thinking, make sure you make a good decision by trusting in the Lord, putting your faith in Christ, avoiding all those trouble, avoiding all those that can damage your relationship, damage your body, and start living in the right way and inviting God into your life. And that's gonna help you, a first step. And then the second step is gonna come to the church. Khrihfabu nan rak ra lai i, we're gonna help you to walk and become mature in your faith. Nutling patling ah kan i bawm cio dih hna lai. Bawipa nih thawngtha bia kan chimmi um cun, a ṭhami um cun, Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zate dir hna seh. Zohhmanh u sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an tar keimah caah thi kha a luang cang. A kan khamtu anak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. A zaangfahnak ti thiang kha a luang cang, a kan khamtu thihnak hmun i a zungzal in khi ka va khawl u, thlarau khamtu Bawipa sinah cun a kan khamtu anak chungin thisen le thi kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. A thiluannak ah a khawlmi vialte an sual horha bang a thiang lai. Nan sualnak vialte kha hun kalpi u, ra bai u nan khamtu nih a ti. A kan khamtu anak chungin thisen le thi kha a chuak cang. Ka lungchung um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. Ka tlau bal ti lai lo sualnak chungah a kan khamtu Bawipa Jesuh. A thiang bikmi thlarau in ka hruai law, na lawmhnak mui kha ka hmuhter tuah. A kan khamtu anak chungin thisen le thi kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. Bawi Pathian kan i lawm ti hin zongah hi bantukin caan ṭha na kan pek. Du du kan du le hna nawlbia na kan pekmi ah siseh kan hmuh bantukin upat dingmi kha na kan ti bantukin nihin zongah kan nu le hna upat khawhnak caan ṭha na kan pek caan zong kan hman khawh i kan i lawm sunparnak upatnak he nangmah nih co dih kan i lawm atu zong kan dih cang i i hawikomhnak he pehtlai siseh changreu le eidin khawhnak zong na kan pek caah kan van i lawm. I dawtnak, i tlaihchannak tirarawl ah cang ko seh kan i lawm. Zeitik hmanh ah a dong kho lomi kan Pa Pathian nih a kan dawtnak mah nunnak tiang hmanh zuah lo i misual caah siang tein a pe siangtu kan Bawipa Jesuh Khrih a bel ṭhatnak Thiang Thlarau umpinak cawnpiaknak biatak chung i luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah cu a ka khamhtu a si. Amah lawnglawng hi ka biak ding a si ti a ka len. Pathian biak awkah rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Keimah man nih ka zul kho lo. Caan zong.